Nā Tūrongo te whare o Māhinārangi i whakatū mō ngā mātua tonu o Māhinārangi, ā, i whakatū ki te pā o Kahotea kei te motu o Te Awarua o Porirua, i te tonga o Te Roto-a-Tara. He toa kāmura, he toa āhere, he toa kohi kai. He tangata kaha manaaki manuhiri a Tūrongo. Ka pakeke nā a Tūrongo me tana tuakana, a Whatihua. Ka tipu te whawhai rāua ki a rāua kia mōhio noa nō wai te mana. I te rirohanga o Ruaputahanga ki a Whatihua, ka wehe a Tūrongo i tōna wā kāinga, i Whāingaroa. Ka rongo ia mō te tapairu rerehua o Te Tai Rāwhiti, ka tau ki Te Roto-a-Tara. Ka whakatika a Tūrongo ki te hanga whare mō ngā mātua ake o Māhinārangi, mō Tuaka me Te Angiangi. Kite tonu atu te iwi i ngā pūkenga o Tūrongo, ka pārekareka te iwi rā, ka whakamihi, ka whakateitei rātou i a ia. Ko Māhinārangi hoki tētahi i pārekareka atu ki a ia. Ka puta i a Māhinārangi ētahi mahi hīanga, kia paku aro atu a Tūrongo ki a ia. Kāore noa a Māhinārangi i whakakanohi atu i ana hiahia, engari i whakaputa ma tōna kakara. Ka panipani haere a Māhinārangi i tana hinu raukawa, ka pō rawa kua māminga a ia i a Tūrongo. Ka manawaru ka mau a Tūrongo. Huhuia atu ngā wahine o te iwi i ngā pō ki te rāranga whāriki, ki te rāranga kahu. Ka whakatata atu a Tūrongo kia rongo ai ia i te hina raukawa. Ka whakatata atu ia ki a Māhinārangi, i mōhio tonu ia ko Māhinārangi te tau o tōna ate. Taka iho mai ana te ingoa o te tīpuna whare o te marae o Tūrangawaewae i te tīpuna nei a Māhinārangi. Ā, ko ngā whakairo o te poho o te whare e kōrero ana mō ngā waka me ngā iwi o te motu nei. Ko Tainui, ko Te Arawa, Mātaatua, Aotea, Kurahaupō, Tokomaru me Tākitimu.